Мухьаммад ибнул Мукандир бохуш цхьа Дала дика динчарех стаг хилла, 33-зза хьажал дина хилла цо, 33-зза. 33 раза. 33-зза хьажал ша дина ваьлча элира боху цо: «Сайна тӀера парз деккхи ас, хьайн веза хила волу Дела. Сайн дена тӀера хьажал дина, цунна тӀера парз деккхи ас». Сайн нана дӀакхелхина. «Сайн нанна тӀера хьажал даьккхина, цунна тӀера парз деккхи ас. Важа дисина долуш долу 30 хьажал, я АллахӀ Дела, хьажал къобал ца хилла болчарна массарна и ял дӀаелира ша», элира боху цо. Мел чӀогӀа къахьоьгуш дина а хилла цо. Дала иза хьаьжин цӀахь волуш хилла иза. Ӏарафатехь эццехь дӀатевжинчохь гӀенах кхоьллина хаам бо цуьнга. «ХӀай Мукандир кӀант, — олу Дала, — комаьршо юкъахь, комаьршо юкъахь. ХӀай Мукандир кӀант, хьуна дӀахаалахь, хӀокху Ӏарафате гулбелла болуш болчу нахана, хӀара Ӏарафат кхолла а кхоллале, кхуза гуллур болуш болчу нахана 2000 шо хьалха дуьйна схьа гечдина ву хьуна ша. 2000 шо хьалха дуьйна схьа гечдина ву хьуна ша».